warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Jadi ini aku ada notif dari Ninja Express. Katanya pengiriman paket dengan Ninja Express sedang dalam perjalanan. Mohon untuk menyiapkan uang COD sebesar Rp104.120. Oke, jadi aku lagi nunggu GNT-nya datang. Nanti aku mau bikin video tentang unboxing lampu ring light tersebut. Gimana sih teman-teman kualitasnya yang bisa kita gunakan untuk bikin video YouTube teman-teman. Oke, silahkan simak terus channel aku. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke teman-teman, jadi ini paketnya udah sampai. Tadi kurirnya langsung ke rumah. Jadi aku beli ini 26 cm ukurannya, harganya 104.000 udah sama ongkir teman-teman. Jadi kalau ke Aceh ongkirnya sekitar 36.000. Oke, langsung aku buka. Aku bukanya pakai pisau silet kecil. Jadi ini di plastikinnya ini aman banget ya, karena pakai bubble wrap. Jadi kita nggak takut pecah ataupun aman lah untuk perjalanan jauh. Jadi aku juga beli sepaket, ada tripodnya nanti aku buka. Kita unboxing dulu. Ini tuh di dalamnya udah ada boxnya juga. Jadi ini tuh kayak apa? Kayak dilindungin banget biar anti pecah oleh sellernya. Oke, kalau ini tripodnya. Tripod aku beli juga sama ring lightnya sepaket. Pas di sini teman-teman, jadi ada jatuh tempat aku taruh kamera, pecah. Ya udah, nggak apa-apa teman-teman. Ini tadi sebenarnya karena kucing aku geser-geser di kamera yang aku ngerekam ini teman-teman. Oke, nah, di dalamnya ini juga masih ada bubble wrap untuk melindungi lampu ring light-nya. CPU mondar-mandir guys. Jadi ring light ini nanti aku pakai buat sendiri untuk video ataupun foto. Jadi aku masih ngerekam pakai kamera HP biasa teman-teman. Doain semoga channel aku sukses biar aku bisa beli HP baru. Nah, jadi ini untuk ring light-nya ukuran 26 cm. Menurut aku nih cantik banget, aku puas banget. Oke, langsung kita cek tripodnya. Nah, ini tripodnya diplastikin juga teman-teman di dalam. Kita buka dulu. Jadi untuk pemasangan tripodnya aku nggak terlalu detail karena aku sendiri di rumah, jadi nggak ada yang videoin. Jadi aku cuma nunjukin sekilas aja tentang bahan-bahannya yang udah dipaketin di dalamnya itu apa aja. Sekarang aku mau ngetes dulu lampunya hidup atau enggak teman-teman. Oke, ternyata lampunya aman, menyala dengan baik. Menurut aku ini cantik banget teman-teman. Dia ada beberapa warna, ada agak blue gitu, terus ada kuning dan juga putih teman-teman. Oke, bagus barangnya. Jadi ini untuk detail tripodnya, kita bisa berdiriin ini, tinggal kita buka aja kaki bawahnya. Terus yang ini ada beberapa tempat untuk longgar ataupun memperkuat berdirinya tripod ini. Tripod ini juga bisa kita atur sesuai panjang kita inginkan. Oke, jadi untuk teman-teman yang mau pasang ring light-nya, tinggal kita pasang di ujung, lalu diputar nanti. Kalau teman-teman belum tahu caranya, silakan teman-teman cek video-video yang ada YouTube. Nah, jadi ini aku udah pasang dan aku atur ukuran tinggi sedikit
cantik banget teman-teman. Jadi ini udah ada tempat taruh HP-nya juga, lengkap lah pokoknya. Menurut aku ini murah banget karena ini sepaket. Oke, ini teman-teman cantik kan? Dan ini versi menyalanya. Oke, sekian video dari aku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.